Rongali Bihu Utsav Udjapan Committee atum aphan KAAC penta tangka 50,000 kapat. Aso asu kedo asarpimar Moina Phangchopi keso kachelangji aphan Diphu anvangsi kaprek asarmar along chokadunjui. Mon Timung pen Rongkimi arong arat atum EM Khonsing Rongpi aphan ning kangsamse kachepaklangpon. Singnar Camp Polling Station atum penta ingdeng 42 BJP Foundation Day talondun. Pajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta thanponji abang neli Sami Josephine Tissopi. Non birta angton pen arjupon-ik sinang. Assam angkangpi along Rongali Bihu mesen pen katalonponji aphan Bihu amen pen tangka kerekpon jokphlotji aphan pu mathaponsi Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen Assam angkangpi along Rongali Bihu Utsav Udjapan Committee atum aphan 1,50,000 atangka pajirponlo. Lasonsi Jangmi niphai 6 arni Karbi Anglong Administration atum pen patirpiponsi Diphu Circuit House Conference Hall along Karbi Anglong angkangpi Rongali Bihu Utsav Udjapan Committee 17 atum aphan labangso atangka cheque alo keronpon amei pamanpon. Labangso atangka cheque alo keronpon along aluhi man pen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, MLA Dorsing Ronghang, EM Amarsing Tisso, MAC Richard Tokbi, Karbi DC lapen kaprek kaprek man pen kedo atum chetongdun. Karbi Anglong ta Rongali Bihu mesen pen katalonpon thekji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Relief Fund pen EC Committee along tangka 50,000 kerap pajirdun pusi KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang pen ningjepon. Organise কৰিছে অসম চৰকাৰৰ তৰফৰ পৰা ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত ৰঙালী বিহু উদযাপন কমিটিৰ কাৰণে একালীন সাহায্য 1,50,000 টকা কমিটিক দিয়া হৈছে। আজি আনুষ্ঠানিকভাৱে আমি DCA, Karbi Anglong deputy commissioner organise কৰা হৈছে আৰু আমাৰ ইয়াত স্থানীয় বিধায়ক, হাওৰাঘাট বিধায়ক আৰু আমি একেলগে আহি আনুষ্ঠানিকভাৱে আমি চেকটো অৰ্পণ কৰা হৈছে, কমিটিক দিয়া হৈছে। তাৰ বাহিৰেও অসম চৰকাৰৰ পৰা 1,50,000 দিয়াৰ বাহিৰেও আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা আমি একালীন সাহায্য ৰঙালী বিহু উদযাপন কমিটি আমি 50,000, 50,000 দিম বুলি আমি আজি ঘোষণা কৰা হৈছে আৰু কালি পৰহি CM relief ফাণ্ডৰ জৰিয়তে তেওঁলোকক আমি 50,000, 50,000 আমি প্ৰেৰণ কৰিম। ছাৰ, ইয়াৰ উদ্দেশ্যটো কি? এই যাতে আমাৰ যিবিলাকৰ কলা সংস্কৃতিবিলাকৰ যাতে বজাই ৰখা স্বাৰ্থত, আমাৰ যে আগুৱাই নিয়াৰ স্বাৰ্থত, যাতে বিহু যে আমি যেতিয়া হেৰাই নাযায়, আগৰ পৰা পৰম্পৰাৰ পৰা যেতিয়া আমি পালন কৰি আহিছোঁ, যাতে সেই বিহু কলা সংস্কৃতি, অসমীয়া যিটো আমাৰ কলা সংস্কৃতি যে জীয়াই ৰখা স্বাৰ্থত এইটো অসম চৰকাৰৰ তৰফৰ পৰা 1,50,000 একালীন সাহায্য দিয়া হৈছে। আৰু যাতে ডনেশ্যন বোলা বস্তু যাতে মানে কোনোবা বেপাৰী মানুহক, কোনোবা দোকানে যাতে ডনেশ্যন খুজি যাতে হাৰাছমেণ্ট নিদিয়ে, তাৰ কাৰণে অসম চৰকাৰৰ পৰা দিয়া হৈছে আৰু আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা একালীন সাহায্য দিয়া হৈছে। Mijung Lang-etso arong amekar Topon Ingti alangli chor keso kachelangji aphan Jangmi niphai 5 arni Diphu an vanglo. Diphu nanglerok pen Topon Ingti abang malomso barpi kedodam pen kachevang ahut alangli chor aphan chetheklongledetsi chiridunlo. Malomso aphan inut Ajen Teron pu abangphu Topon Ingti aphan phone call si thanlo. Nangli hem asor daksi do pu. Phone chingkibom ahut ta chiridunbomlo bonta chethekdunlongledetlo. Malomso aphi labangso phone number along ta switch off pu thukoklo. Labangso ajok Topon Ingti abang chiridunbom theklongledet ajoksi police station along damsi lamhoi pidamdetlo. Topon Ingti pen pherangke athengno kaningjepon ke alanglitum aso asu anta dotanglo. Lapen Ajen Teron ke apiso banghini kedotang abanglo lapen alangli ta aso asu anlo. Bonta non puthot neli hem asor aphan ta chokatpon thujuilo. Neli sopi aki bisi abang apai aphan kachiridun kachiruloklo. Lasi majok le theklong pusitame 9864518027 along nangbirta vektha pusi chiningripon. Neli ke neli men Topon Ingti. Neli rong ke non mat kedo nelitum ha Mijung si nelitum kedo, Mijung Lang-etso si nelitum kedo. Setame neli chor aphrang ta kadunjuilo masi nelitum ning ke-oi ning kanglit pen masi sarpi sarbura atum along le damnang pusi dak sarpi sarbura atum along vanglo, sarpi sarbura atum kedo adim dodunsi nelitum penanso setame kachinghon kachidiya seroi pusi neli alangphan kanghon kangjinso ko-an lone alang abang, o ne ne phuar ting ong, ne non lom ne okreng no ong amatsi nephan doctor along nangpon tha pu amatsi timi adap bi throk ra ibeng apor nelitum hem pen vangsi ladak tine bus stand nanglelo, bus stand nangle pu dokdok neli abang ke, o ne barpi dodam ingtung ong, ne barpi damlang, nang dambom bon nangkeng pen nang kedam inglen apot. Amatsi nang dambom mo neke nangdun lom ta nangphodun pu amatsi ne hem asor aphan abang ke aphrang pe vangbom amatsi ke ne barpi tangdet pen phin aphi suding nangchidun pen alangphan nangchiphodundedetlo. Alangphan nangchiphodundedet pen puthot ne hadak train station an nangkele apor ke alang abang ke Teron sangho, hala agent Teron aphone pen neliphan phone nangkurilo. O ne ladak si do, ne nini dak si do pusi hala Teron sangho abang nangpulo. Konatsi kedo ante nangli kopusi arkom si dak dokok pu, o neli ta dak Diphu kevang, amatsi dak bus stand along ne han chetonglok, amatsi dak si do, ne han chetong, dak si do jo ne pu. Te phone pitha pulo, neli hem asor aphan phone pilo, neli hem asor abang ke neliphan nangthaklo. O ne hotel an kecholang, ne an chotangdet te ne vangpo, hadak train station ticket along hala Delong angsong nanghongding not, ne vangphitpo pu. Ante jongho si Teron sangho nanglong dokok pu, o alang dak Diphu kevang dak amatsi chetonglok ma ne dak hotel an kecho pu boyar arlo pu. Anke phin alangtum phone nangkuri voi ahut ta neli chiridunlo, chelang-onlo, bus stand along ta theklongledetlo. Pen ke alangtum phone nangthanpet pen neli ako phone kuri thuphitlo, alangtum switch off klaklo. Non pu anta switch off cheklo. Lasi alangphan ne kachiridun ne bidi jutdetlo, ne osomar aphan lo ma ne kachelangji, alangphan lo ma ne kachiriji. Seta alangphan ne chokche thengthe, alangphan kanghon kangjinso ko-an lone, non isu apor lo. Isomar, ne somar ke bangpho do, aklengsi ke Hanse hem lelo, adak vam ke Terang hem lelo. Hanse hem kele bang asomar banghini lo, Terang hem kele bang aso inut lo. Nang lasi nangso aphan, nangsu aphan chemathara. Nang puthot hem chevang non, la isopo sarmon ke ne pei konatsi kedam ma pu kachiru loklo. Lasi ne ke keduk tet nang ta nangchini. Lapen aphrang kedamtang an sitame itum ko-an ne kachinghon, ne nangphan kaikai ta nanghangkok. Nang nephan nang-otekang kelo ma pu nang-otekang kelo. Ne nohok ta damdetlo ba pusi nang nephan nangkipu. Nang nephan nangkethan nangkipu alam an ta ne ning do-et lasi. Nang nohok le do tame, nohok le dam setame, nohok apirthe le do setame, nang kanghon pen, nang kangjinso pen, please pen nang hem chevang thunon. Lapen la nephan nangketheklong korte lapen ingjir atum do-an setame, neli number ta ladak chipilo, lasi la neli number along nanglitum nang call non. Labangso la neli hem asor aphoto lapen apinso photo ta neli pilo, lasi labangso aphoto pen nanglitum langra, nanglitum korte lapen ingjir atum neliphan kanghon lapen kangjinso neli somar aphan nanglitum rat atum nangjinso ra. Neli somar amahang langra, nanglitum nohok le nanglitum theklong setame, alanglitum aphan ketheklong abang aling neliphan la neli contact number along nangkuri nangli non. Chor amen pulo? Neli chor amen ke Moina Phangchopi. Oh, oh. Anon kekadunjui komat alongsi non kadun? Kekadunjui abang ke agent Teron pu alongsi kekadun. Konat asor lake? La agent Teron pu abang ke ahem aphrang ke ha Jengkha, Deuri, Jengkha. Jengkha ha Thesobil aso. Non abang ke nelitum ha dak Mijung Dora pen ningkan hini thom lo dak. Hala ta ahem asor dolo ma? Hala ta ahem asor dolo aphrang. Alang ahem asor binong ke Ejangpi pu anchot chinidun, Ejangpi pulo, hala Ejangpi pen ta. Alang ke asomar, asu lo, asu amun, asu usa lo halaso Teron. Amat hala apiso aphan aphrang apiso aphan chitibu roksi. Alang arloso kaprek inglengpi pen nangchekaraplo dak Mijung. An dak Mijung nangdolo ningkan hini thom nangdodun pen. Anke pu mondoli along anta non chepangri nangpo pu, alangtum aphan miri salu tok-et pen. Miri salu chetokdet pen chiklo jon aphi anke neli hem asor pen aphan apai puthot katponjuilo. Anke la apiso pen asu anke non ta ha Thesobil chedamruklo, non ke Mijung dodedetlo. Nelitum ta hala ghotona det pen Mijung chedamdet pinlang. Nelitum ame, neli hem binong, hem mijung si do non ta, hem ban ason si mandetlo neli hem ke, ahemphu si kave tangdetlo apot. Lasi nang hem ahemphi aba. Lakha 10 Howraghat constituency angkang jasemet pen local MAC mate EM Khonsing Rongpi aphan Mon Timung lapen Rongkimi arat atum ning kangsamse kachepaklang pon. Kedamtang MAC kilik ahut Mon Timung lapen Rongkimi arong arat atum aphan vote kachohang dam kedam ahut kachechak tekang ke kilik haidelote tovar hemso lapen kaprek kaprek kachingthur asai anta nangpale lapu pu. Bonta kilik jutdet pen Mon Timung lapen Rongkimi arat atum aphan kachechak alam ke paplengpledetlo. Non MAC kilik aphrang thang kachingthur asai klem pon thekthe pulote, non kevangji MAC kilik ahut ke non kikhibom EM Khonsing Rongpi aphan vote jokdun thekthedetpo pusi Mon Timung lapen Rongkimi arat atum pherangke athengno ningje pon. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Nelitum kachiningriji ke la kedo-an arat atum sitame Team Karbi Anglong along kechari la kethe keding atum aphan chiningri ke nelitum aphan nangrap vek nangpo, nanglang vek nangpo pusi nelitum ahin pen chiningrilo. Nanglang vek nangpo, non labangso ali nang kesemar man man nang kelang abang laphansi nelitum ke kecherap thekpo. Athema non alangli Khonsing Rongpi aphan nelitum chonghongbom, chonghongbom sitame alangli nelitum aphan nangrapredetlo, lasi nangrap thekthedetlo, lasi nelitum ke non ke nening chethethedetlo. La-an kedo arat sitame nelitum rongphli cherapet alang, nelitum aphan ke la Team Karbi Anglong along EM, CM, pen MP, la MLA, lahai atum sitame nelitum aphan ke nangrap vek nangpo pusi neli alanglitum aphan nelitum chiningrilo. Pipedetlo, wa phit sita, non abang ke BJP nangcharipo pu ahut abang ke nelitum rong isi ta to jongsi nanglitum tovar ahin nelitum aphan keboi kesung rat pen pulo tangte la tovar abang nangpivekpo pu nangchechak ajoine nelitum rong isi ta nelitum kethok thuk pensi alangliphan ordun chamdunlo, alangli ke MLA, oh, EM Khonsing Rongpi lo. Amen ta neli pu-idetpo, neli chepaduk untanglo, alangli along campaign kedun tang ta hin helo. Wa phit sita neli ke ajat ta nangne, nelitum keboi kesung rat pen akesung an abang ke tovar nangpi nangpo aphrangsi, lapen adunthu abang ke kithi kereng ke tovar apot becheng bebok pu ke nelitum ke atarik pu chehot he kithi kereng abang ke pulo. Hala hemthu langno tovar nangpi nang pulo. Lapen hala kopilo so anu atum ke chepachong nangkok hem ta nangpi nang pulo sita. Ta nelitum ekdom lo ta chopipiklo, lapen kacherap ta cherapdunlo nelitum ke. La tebok terai la rong thom rong phli ta alangli alongsi thok pulo nelitum ke. Lahai et pen ke non nelitum aphan ke nangpanu pulo. Lapen labangso an contractor amen ke Longki Rongpi ta ho. Anke atovar ke klembomlo puvoiphit sita lahailo alo abang ke sanction etlo pulo. Ta nelitum ke dang anu kethek kere atum nangthan-iklo. Laso akam ke chun-etlo ke pu. Seta jo nelitum ke atovar nang ke nelitum ke atovar jo lahailo alo ke. Alang non bai nanglitum abang ke la. Jangmi niphai 6 arni India angkangpi along ta BJP party aphan kekroi atum ingdeng 42 BJP Foundation Day katalondun ason thakthaksi lakha 20 Singhason constituency Singnar Camp polling station kaparlo BJP along klembangphu bangphi atum penta talondun. Singnar Camp polling maiphu Samson Tisso pensi mei charipon. Lapen Mondol member Biren Singnar, Chawot Singnar, Singnar Camp polling mohila maiphi Urmila Kropi lapen ongdung atum chetongdun. Non kevangji MAC kilik ahut ta Singnar Camp polling station along pen BJP atumsi haivekji pusi ningjepon. Jaipong pen Modon Singh Teron, Karbi Longri Abirta. Singhason constituency kepangkangpon 37 nong Singnar Camp polling station along tame pini ladak flag hoisting ponlo. Nelitum aphan la a polling team ta flag hoisting pon nangji, nangpinkhat pon atengsi bangso pini atarik ateng pathik ponsi bangso flag hoisting ponlo. Nelitum la bangso local committee do-an pen chingrum pensi bangso a flag hoisting ponlo. Kachetongdun nelitum along Mondol committee member bangso Biren Singnar sitame nangchetongdun, lapente mohila a committee self help group ekayon man pen chetong ponsi labangso a program ke nelitum pachun pon. Ante nanglitum laso A-polling along pen kehaiji ning chethe do ma? Penang ke nelitum dak 100% ke puthekthe seta nelitum 90% abang ke la nelitum along long-etji pusi nelitum ning chepon non mati. Pini abirta pen si kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.